Boleh ke sambut maulid Nabi? Ini biasa orang tanya kan. Oh, ada orang tak setuju dengan maulid Nabi ni. Dekat Malaysia ada yang tak setuju. Ada yang kata maulid Nabi ni bid'ah. Buat sambutan maulid tu bid'ah. Jadi orang yang kata bid'ah ni dikecam pula oleh orang yang kata maulid ni bagus. Ada yang kata 8, ada yang kata 9, ada yang kata 10, ada yang kata 12. Maka sebab tu ulama kata bid'ah sambutan itu. Ada yang kata tak, bid'ah hasanah. Sebab bid'ah hasanah. Jawabnya sebab itulah dengar pendapat imam-imam senang. Jangan dengar pendapat orang-orang ramai. Macam-macam peseng dia ni. 10 ustaz, 10 hukum. Rasa apa? Tidak jujur dengan ilmu. Masing-masing menunjukkan kepakaran. Tidak ikhlas. Akhirnya berterabur habis hukum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat channel Jawahir Mansuri, ketemu lagi bersama kami di channel Jawahir Mansuri. Kita akan mengupas tentang masalah Maulid Nabi versi Dr. Huzaimi. Bagaimana kata beliau hukum Maulid Nabi dan bagaimana jawaban dari Ustadz Azhar tentang Maulid Nabi. Dari dulu Maulid Nabi selalu jadi kontroversi antara ahli sunnah wal jamaah dan aliran-aliran yang lain. Ada yang bilang bid'ah, ada yang enggak. Kita telusuri, kita simak secara baik-baik. Mari kita dengar bersama-sama. Yang biasa orang tanya, boleh ke sambut maulid Nabi? Ini biasa orang tanya kan. Oh, ada orang tak setuju dengan maulid Nabi ni. Dekat Malaysia ada yang tak setuju. Ada yang kata maulid Nabi ni bid'ah. Buat sambutan maulid tu bid'ah. Jadi orang yang kata bid'ah ni dikecam pula oleh orang yang kata maulid ni bagus. Perasan tak? Jadi bergaduh lah. Saya kata tak payah bergaduh lah. Yang kata bid'ah ni pun ada hujah, yang kata tak bid'ah ni pun ada hujah. Yang penting masing-masing tegakkan hujah. Macam mana? Contoh macam ni lah. Saya nak bagi tahu tuan-tuan. Doa kunut. Bila kita kunut, tadah tangan ke tak? Kunut nazilah. Tadah tangan ke tak? Tadah tangan. Tuan-tuan tadah tangan. Ada ulama kata tadah tangan tu bid'ah. Ada ulama kata tadah tangan tu tak sunnah. Siapa dia? Ulama mazhab Syafi'i juga. Tapi Imam Nawawi dia tak setuju dengan pendapat tu. Dia bawa riwayat daripada Umar, dia bawa riwayat daripada Ibnu Mas'ud untuk kata sunnah benda ni. Tapi Imam Nawawi tak pernah kata yang tak setuju tu, dia tak pernah kata hang Wahabi. Oh, Dia tak kata. langsung dikecam berarti ya. Dia bawa dalil. Macam tu juga dalam bab maulid ni. Dalam bab maulid ni ada bukan orang hari ni yang bukan Wahabi yang kata bid'ah ni. Ulama silam lagi. Syatibi antaranya. Fakihani antaranya, bahkan Fakihani lebih teruk rasanya. Dia hentam golongan ni. Fakihani, kalau tak silap saya Fakihani daripada mazhab Maliki. Dia kata orang yang reka sambutan maulid ni adalah golongan akalun, golongan yang kuat makan. Kenapa kuat makan? So bila bawa balik orang bawa makan, masa tu dia dapat makan. Kuat kritikan tu. Jadi ada orang yang setuju, ada orang yang setuju dengan cara tu. Buktinya apa? Dia kata buktinya Nabi ni lahir bila? Itu pun sahabat tak sepakat. Kalau Nabi buat sambutan tiap tahun, takkan ada orang khilaf. Yang diketahui Nabi lahir hari Isnin, yang tu sahih. Sebab Nabi puasa hari tu. Zaka yaumun wulidtu fi. Hari tu aku dilahirkan, maka Nabi puasa hari tu. Tapi maulid yang disambut sepanjang tahun ni, setiap tahun berulang ni, sahabat tak buat. Maka sebab itu sahabat, ulama beza pendapat bila Nabi lahir. Ada yang kata 8, ada yang kata 9, ada yang kata 10, ada yang kata 12. Maka sebab tu
Ulama kata bid'ah sambutan itu. Ada yang kata tak, bid'ah hasanah. Sebab bid'ah hasanah, dia kata sebab waktu tu kita nak kumpul orang, nak cerita pasal perjuangan Nabi. Bukan nak buat ibadat baru, tapi saja nak bagi ceramah, nak ambil semangat orang. Hari ni hari Nabi lahir, hampa sayang kat Nabi, mari dengar ceramah perjuangan Nabi. Bukan kita buat sembahyang sunat khusus hari tu, puasa khusus hari tu, tak ada. Kalau yang tu bid'ah. Tapi yang ni cerita pasal ceramah, ya. Saya lebih setuju dengan pendapat ni. Tapi saya tak pernah kata orang yang tak setuju tu sesat ke, wahabi ke, tak ada. Dia kata bid'ah pada dia lah. Oh, kalau apa yang saya buat ni bid'ah, maksudnya saya ahli neraka lah, sebab Nabi kata semua bid'ah dalam neraka. Itu pada dia lah. Pada kita ada hujah lain. So, kita nyatakan hujah kita. Masuk ya. Selesai isu. Jadi orang pun tak ada tanya dah. Ada orang kata kalau kita sambut Maulidur Rasul bukan meraihkan kelahiran. Jawabnya sebab itulah dengar pendapat imam-imam senang. Jangan dengar pendapat orang-orang ramai. Macam-macam peseng dia ni. 10 ustaz, 10 hukum. Pasal apa? Tidak jujur dengan ilmu. Masing-masing menunjukkan kepakaran. Tidak ikhlas. Akhirnya berterabur habis hukum. Yang jadi mangsa orang awam. Betul tak? Ini masalah. Pasal apa? Pasal nak kelebihan di mata orang ramai atau mencari kepentingan. Ulama-ulama telah menjawab, tidak wajib kita sambut hari Maulidur Rasul atau bulannya, kerana tidak ada sebarang nas yang suruh sambut. Walau bagaimanapun tidak pula dilarang kalau kita nak sambut, kerana tidak ada nas yang melarang sambut. Senang tak tu? Kan senang. Itu jawapan ulama-ulama yang besar-besar. Hak kecil-kecil label kampung ni je yang susah ni. Nang tak? Lampau-lampau benda yang haram terang-terang tak marah pula. Benda kecil-kecil hak khilafiah gini duduk sibuk. Nah, masalah kecil-kecil, masalah mengaji Quran, masalah marhaban qasidah, masalah selawat hak gitu. Nung terang-terang berjudi tak marah, terang-terang kedara harak tak bunyi pula. Ni tak jujur. Jadi bila ulama jawab gitu, okey. Siapa yang sambut Maulidur Rasul, kata imam-imam, antaranya Imam Suyuti, seorang imam besar yang martabatnya seumpama imam mujtahid, maka dia dapat pahala-pahala di sisi Allah kerana sayangkan Rasulullah. Siapa yang tidak sambut Maulidur Rasul tidak berdosa sedikit pun kerana dia tidak diwajibkan dalam agama. Betul tak? Kan comel gitu, tak ada pahala, tak ada kelahi. Nah, ini pelik-pelik learning. Dia kata nak jadi ustaz sangat bodoh. Nah, akhirnya menyusahkan orang ramai. Prioriti benda hak penting tu dulu kita utamakan. Benda-benda hak remeh-temeh nombor 2, nombor 3. Nah, kalau kita hak sunat dulu kita tekan kadang-kadang. Hak wajib tak boleh malu kat orang. Contoh, sunat pakai serban. Kita pun beli kain serban daripada Afghanistan 16 meter. Dapat pahala sunat. Alhamdulillah. Ambil celak Rasulullah, alhamdulillah. Lama pula ambil pahala sunat. Alhamdulillah. Taruh janggut pula lebih pada segenggam, ikut janggut Sayyidina Ali. Alhamdulillah, pahala sunat. Ambil kayu sugi, gonyoh di mulut pula, cari akhbar siwak. Alhamdulillah, comel sungguh ni, memang ikut sunnah. Tetapi keluar ke masjid tak pakai seluar. Tak? Tu imam kata apa tu? Faham tak? Inilah orang benda yang wajib dia tak jaga. Benda hak remeh duk dulu kan sangat. Tutup aurat dulu, baru hias dengan serban, hias dengan celak mata dan seumpama. Nah, ni serban comel telanjang bogel. Balik awal, orang sedang murtad, orang meninggalkan agama, orang tak reti akidah, orang berjudi, meninggalkan anak isteri tak beri nafkah, tak sebut benda tu. Duduk cara benda-benda gini Maulidur Rasul.
membaca telking Saidina dalam tahiyat, benda remeh-remeh temeh. Benda inilah merugikan umat. InsyaAllah kita hidupkan balik sunnah kekasih kita sebenar Rasulullah. Biar ada dalam hati Rasulullah, I love you, aku sayang awak, aku sayang kamu sampai bila-bila. Mudah-mudahan ada sedikit kasih sayang itu akan menyebabkan kita layak mendapat syafaat Nabi di akhirat nanti. Bid'ah Amin, menyambut amin, Allahumma Maulid Rasul itu amin. bid'ah dalalah. Ini masalah khilafiyah. Jadi ada ulama mengatakan tidak harus menyambut Maulid Rasul, ada ulama yang mengatakan harus dan sunat menyambut Maulid Rasul. Jadi titik tolak dia ada perbalahan pendapat itu kerana ada ulama yang dia tak ambil pakar. Akan apa benda ni dalil kita kias sahaja dengan peristiwa menyambut hari-hari besar yang lain. Maka dicipta satu hari besar Maulid Rasul kerana mereka nak hadis. Jadi sepatutnya jangan jadi baloh ni. Jangan jadi baloh. Puak yang tak mau sambut Maulid Rasul, bila ada orang sambut jangan marah. Jangan marah. Macam kita baca gunung. Orang Hambali dah baca gunung, asal marah Kita baca gunung, dia jangan marah. Baru comel. Sebab memang Nabi tak ada sebut pun. Mu sambut dah, maulud aku mu sambut dah. Tak ada pun. Jadi siapa yang tak mu sambut, tak ada masalah dah. Tapi tak mu sambut, kata ulama, jangan tak mu sambut kerana nak merendahkan martabat Nabi. Tak sambut tu kerana tidak ada dalam mana-mana hadis yang suruh sambut. Cinta tetap kepada Rasulullah. Tu baru comel. Jadi ingat benda khilafiyah macam baca kunung, kita baca jangan marah orang tak baca kunung. Orang baca kunung jangan marah orang tak baca kunung. Orang tak baca jangan marah orang baca kunung. Kerana masalah ni ada pertindihan dan perselisihan pendapat di sisi ulama kerana hadis yang pelbagai dan sanad yang diikhtilafkan ulama pada kuat atau tidaknya. Kalau kita fikirkan terbuka gitu, benda ni jadi benda yang remeh-temeh saja. Nampak? Oke lah teman-teman semuanya, itulah video reaction dari kami tentang masalah Maulid Nabi dan kunut. Kalau dikutip dari NU Online di sini, perayaan Maulid Nabi Muhammad SAW bukan bid'ah. Hal ini karena memuji Rasulullah SAW sudah dilakukan sejak zaman Nabi masih hidup. Ini sejak mulai Nabi Muhammad hidup sudah merayakan Maulid Nabi. Apanya yang bid'ah? Makanya Maulid Nabi ini tidak bid'ah seperti yang dilakukan oleh para sahabat pada waktu itu, teman-teman. Namun Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki berpendapat bahwa peringatan Maulid Nabi bisa berstatus bid'ah. Lah, di sini ada, kalau menurut Sayyid Al-Maliki, Sayyid Muhammad Alwi Al-Maliki ini bisa saja Maulid ini berstatus bid'ah. Hal ini karena menurutnya kenangan dan sebutan atas Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam harus dilakukan setiap waktu, bukan hanya pada waktu tertentu. Sementara itu, banyak ulama yang berpendapat bahwa perayaan Maulid Nabi adalah bid'ah hasanah atau bid'ah yang baik. Hal ini karena meskipun Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tidak pernah memberikan contoh terkait Maulid, namun di dalamnya terdapat sisi positif yang tidak melanggar syariat. Peringatan Maulid Nabi berada di luar kategori bid'ah atau sunnah karena ia hanya tradisi atau adat. Peringatan Maulid Nabi banyak mengandung manfaat bagi masyarakat sebagai momentum yang perlu mendapat perhatian lebih untuk mengenang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi pada intinya Maulid Nabi ini tidak bid'ah. Yang dijelaskan tadi dari Ustaz Azhar atau Ustaz Azhar ini, ya bagi yang tidak suka Maulid ya sudah. Bagi yang suka Maulid ya kita rayakan kayak gitu. Tapi jangan bagi orang yang nggak suka Maulid ini jangan sampai merendahkan Nabi Muhammad. Ini yang tidak boleh. Yang bagi yang tidak suka Maulid ya karena diniatkan karena tidak ada dalil-dalil atau tidak ada
tidak dikerjakan pada zaman Rasulullah, itu saja. Jangan sampai merendahkan maulid Nabi. Itu harus digarisbawahi bagi orang yang tidak setuju tentang maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga dengan adanya ulasan tersebut kita menjadi orang-orang yang pandai, orang-orang yang bisa membandingkan mana yang baik, mana yang buruk. Dengan adanya video ini, semoga ilmu kita bertambah, wawasan kita terus bertambah, dan bisa manfaat kepada orang lain. Cukup sekian saja dari kami. Manakala ada kesalahan, kami sebagai manusia biasa tidak luput dari salah dan lupa. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.